Bertepatan dengan paripurna istimewa peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-497 tahun 2023, gedung hanyar DPRD Banjarmasin nang letaknya bersebelahan dengan gedung lawas Dewan akhirnya diresmikan. Peresmian gedung bertingkat tiga nang setiap lantai dirancang ramah disabilitas wan mengambil konsep rumah Banjar ini ditandai pengguntingan bogam wan penandatanganan prasasti. Bertepatan dengan paripurna istimewa peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-497 tahun 2023, gedung hanyar DPRD Banjarmasin nang letaknya tepat bersebelahan dengan gedung lawas Dewan diresmikan oleh Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, Matnor Ali F wan Tugiatno, serta Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, jelang tengah hari Kamis 21 September 2023. Peresmian gedung bertingkat tiga nang setiap lantai dirancang ramah disabilitas dengan anggaran sekitar 39 miliar rupiah mengambil konsep rumah Banjar ini ditandai pengguntingan bogam wan penandatanganan prasasti nang diiringi hadrah salah satu musik wan tarian tradisional Banjarmasin dengan lantunan solawat. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, wayah takuni Prima TV, berharap penandatanganan prasasti sekaligus meresmikan gedung hanyar sebagai kantor bagi anggota Dewan Banjarmasin, maka akan lebih menunjang kinerja wakil rakyat untuk meningkatkan kinerja dalam menyerap wan memperjuangkan aspirasi warga. Kota Banjarmasin. Mudah-mudahan kantor ini bisa sangat bermanfaat bagi pelayanan bagi masyarakat, khususnya untuk kinerja anggota DPRD Kota Banjarmasin di kemudian hari. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin memedahkan, setelah diresmikan, gedung hanyar ini kada bisa ditempati paling lambat akhir tahun 2023 karena harus menunggu pengadaan untuk sarana wan prasarana lainnya. Memang gedung ini sudah selesai, namun semua fasilitas masih nanti kita masih melengkapi ya, karena untuk gedungnya selesai dan untuk mebeler ataupun mesinnya mungkin kita mengharapkan di antara tahun perubahan ini bisa melaksanakannya, sehingga awal tahun sudah bisa kita melakukan aktivitas di gedung baru DPRD Kota Banjarmasin. Jadi alhamdulillah tadi bersama-sama wali kota dan juga seluruh jajaran pemerintah dan kawan-kawan DPRD serta meresmikan dan menghadiri acara syukuran dan selamatan, apa namanya, selesainya gedung DPRD Kota Banjarmasin. Semoga dengan DPRD baru ini bisa terus meningkatkan kinerja kawan-kawan di DPRD dalam melaksanakan tugas ke depannya ya. Untuk pasti adalah kita juga memberikan tempat satu aspirasi yang mana nanti gedung ini bisa dijadikan tempat aspirasi bagi seluruh warga Kota Banjarmasin, seluruh kawan-kawan fraksi DPRD nanti bisa membuka konstituennya untuk bisa berdiskusi dalam hal untuk pembangunan Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina berharap gedung hanyar Dewan ini bisa memberikan suasana nyaman dalam memberikan aspirasi wan melayani warga. DPRD. Mudah-mudahan dengan diresmikannya gedung baru ini bisa lebih melayani masyarakat, menjaring aspirasi masyarakat, dan bekerja dengan sebaik-baiknya. Apalagi tinggal 1 tahun ya masa jabatan anggota dewan, silakan apa, pakai saja ini, pergunakan dengan sebaik-baiknya hadirnya gedung dewan baru ini untuk memberikan suasana yang nyaman dan juga masyarakat tidak ada sekat untuk bisa menyampaikan aspirasi kepada anggota dewan. Kami harapannya bahwa di 497 usia Banjarmasin, proyek-proyek pembangunan sudah kita resmikan. Di samping ini nanti ada apa, ada gedung sekretariat bersama, ya, kemudian juga ada beberapa infrastruktur lain yang akan diresmikan. Intinya adalah ini untuk seluruh warga Kota Banjarmasin, karena Banjarmasin Baiman adalah kita. Dalam kesempatan ini digelar pula ramah tamah di lantai dasar gedung hanyar DPRD Banjarmasin nang menyajikan berbagai kuliner khas Banjar serta hiburan musik. Pemirsa, habar nang tadi sekaligus mengakhiri Habar Prima hari ini. Ulun Anugerah Hilmi beserta sabarataan kru nang bagawian mengucapkan terima kasih atas perhatian buhan pian sabarataan. Jangan kada ingat saksiakan tarus Habar Prima saban harinya di Prima TV. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.